Кӑҫал пуш уйӑхӗнче республикӑри Министрсен Кабинечӗ «РосАгроЛизинг» пӗрлешӳпе килӗшӳ тунӑччӗ. Ҫакӑ ӗҫлӗ ҫыхӑнусем тума май парать. Тухӑҫӗ курӑмлӑ. Кӑҫал ҫур ҫулта ҫеҫ Чӑваш Ене малтанхи ҫулти ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 1,5 хут ытларах техника килнӗ. «РосАгролизингпа» чӑнах та республика 2002 ҫултанпа ӗҫлет. Но пӗр вӑхӑт пирӗн ял хуҫалӑх предприятийӗсем вӑхӑтра тӳлесеменнине пула 2008-мӗш кризис вӑхӑтӗнчи ҫулсене техника пама пӑрахнӑччӗ пирӗн предприятисене. Юлашки 3 ҫул хушшине ҫак кивӗ долгсене те пӗрин те пӗр манса кайса ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. И кашни ҫул техника илесси ӳссе пырать. 19-мӗш ҫулта 18-мӗшӗнчен нумайрах илнӗ, 21-мӗшӗнче уже кӑҫал эпир 29 единица техника илнӗ, тепӗр 20 заявка пӑхса тухаҫҫӗ вӗсем паянхи кун. Заявкӑсен шучӗ те ӳссе пырать, предприятисем хатӗрленӗ документсен пахалӑхӗ те ӳссе пырать. Чӑваш Енре «РосАгролизингра» аккредитациленнӗ завод вырнаҫнӑ. Вӑл «Сеҫпӗл» пӗрлешӳ. Кунта ҫурма прицепсем, ҫурма прицеп цистернӑсем туса кӑлараҫҫӗ. Нумай пулмасан пирӗн республика ертӳҫи Олег Алексеевич Николаев пире панӑччӗ хушу ҫак «Сеҫпӗл» предприяти туса кӑларакан техникӑна пирӗн ҫӗршыври «РосАгролизинг» предприятин списокне кӗртме тесе ҫак кунта туса кӑларнӑ техникӑна. Кунте вӑл ҫав списока кӗнӗ хыҫҫӑн «РосАгролизинг» списокне пӗтӗм пирӗн ҫӗршыври ял хуҫалӑх предприятисем ҫак выгодный те пӗрӗнте схемӑпа ҫак техникӑна туянма пултараҫ. И паян кӗске вӑхӑтра малтан ҫак килӗшӳ тӑвиччен вунӑ ҫул ҫак пирӗн «Сеҫпӗл» предприяти кӗме тӑрӑшнӑ ҫак переченне те пӗрне ҫак кӗске вӑхӑтра пӑхса тухса ҫак «РосАгролизинг» списокне кӗме пултарчӗ предприяти пирӗн техники чӑнах та пахалӑхлӑ. Кун хыҫҫӑнах кӳршӗллӗ Тутарстанри ҫу тӑвассипе тимлекен завод 120 ҫурма прицеп илме кӑмӑл тунӑ. Авӑн уйӑхӗнче кӳршӗ региона техникӑн пӗрремӗш пайӗ ҫурри ӑсанмалла. Юпа уйӑхӗнче вара тата 60 прицеп каймалла.